Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin sayyidil qawlain wa ala alihi thayyibin at-tahirin wa sahbihi alladhina badala nufusahum bi mujahidin bid-din. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Taqaddam yang semati dan urusi dengan kuasa hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, semua alhamdulillah, pada hari ini hujan yang benar-benar ini kita dapat bersama-sama sembang santai dalam membicarakan menyambut pengajian kita masih dalam pembetulan penyakit-penyakit hati. Semoga dengan majlis yang mulia ini Allah memberi berkat dan rahmah kepada kita, Allah ampunkan segala dosa-dosa kita, dosa kedua ibu bapa, keluarga, masyarakat di sekeliling kita. InsyaAllah Allah ridha husnul khatimah ma'ana bi syafaatil husna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jemaah yang dikasihi, pengajian kita masih membicarakan tentang penyakit hati yang bernama hasad. Bumi dalam muka 219. Dalam asalnya Imam Ghazali berkata, penulis, amal hasadu wa iradatu zawali ni'am, iradatu zawali ni'amillahi ta'ala an akhika al-muslim mimma lahu fi salah fa illam turid zawalaha anhu walakin turidu bi nafsika mithlaha fahuwa ghibtah, fahuwa al-ghibtah. Wa ala hadha yuhmadu qawluhu alaihi salatu wassalam, la hasada fi isnaini. Di ringkasan hadis kita baca penuhnya, Imam Ghazali akan memutus potong hadis, la hasada illa fi isnaini. Al-khabar di hadis ay la ghibtah illa fi dhalika fa'akbar an al-ghibtah bil hasad ittisa'an fi dhalika al-maqara natiha fa in lam yakun lahu fiha salahun fa'radda zawalaha anhu fa dhalika ghirah. Fa hadha huwa al-farqu baina hadhihi al-hasad, baina al-hasad wal ghibtah wal ghirah. Kita membicarakan tentang keburukan kejahatan hasad ini. Dan kadang-kadang kita keliru dalam pengertian hadis, tiada hasud kecuali dengan dua perkara. La hasada illa bisnaini, dalam riwayat Bukhari, Muslim, Ibnu Majah dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, yang sambungnya illa iqra'u. Yang pertama adalah rajulun atauallahu malan fasallatahu ala kadhihi al-'abd, wa rajulun atauallahu al-hikmah fa huwa yuqda biha wa yu'allimah. Perkara yang berkaitan dengan yang sebutan ditulis dalam terjemahnya, adapun hasad dengki ialah menghendaki hilangnya nikmat Allah yang dikurniakan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang muslim hasil daripada saudara anda yang muslim, daripada apa yang ada baginya kebaikannya.
Maka sekiranya anda tidak menghendaki menghilangkan nikmat-nikmat itu daripada Muslim, tetapi ia hanya sekadar untuk menghendaki bagi dirinya benda yang sama, nah seperti dia seumpama sahajalah, maka dia itu dinamakan infaq. Baik. Perkara hasad dan ini Nabi menyebut dalam hadisnya, al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al-hatab. Hatab itu adalah kayu. Hasad dengki ini Nabi kata adalah membakar, memakan, menghilangkan, memakan segala kebaikan. Hasanat bukan satu kebaikan. Kebaikan kita akan dimakan, hilang, lenyap begitu saja. Seperti mana cepatnya makannya api kepada kayu. Rumah kayu terbakar sekejap saja hancur. Itu hasad. Oleh sebab itu perintah Allah supaya kita minta perlindungan. Allah menggunakan kalimat perintah, qul a'udzu birabbil falaq. Salah satu daripada yang diminta perlindungan oleh Allah, min hasidin ila hasad. Dua benda yang kita akan bincangkan pada hari ini. Baik. Yaitu pengertian hasad dengki itu, orang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tak terima. Kenapa bukan aku? Kenapa dia? Sehingga penyakit yang ada dalam hati kita berusaha untuk menghilangkan, mencabut nikmat yang ada padanya, atau menghilangkan langsung, menghilangkan terus, melenyapkan terus orang yang ada nikmat. Contoh yang Allah berikan kepada peristiwa Nabi Allah Adam alaihissalam, hasadnya Azazil iblis kepada Adam, karena Adam diajar oleh Allah dengan apa yang diberikan kepada iblis. Walaupun Azazil itu adalah orang yang hebat, orang kanan yang banyak tugas-tugas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, wujud hasad tadi akhirnya membuat budaya sehingga menyebabkan Adam melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu keburukan yang nampak. Kebaikan yang ada pada Azazil, pada iblis ketika itu bukan satu kebaikan. Guru penasihat kepada malaikat, penasihat kepada malaikat untuk orang pernah menjaga surga, banyak tugas yang Allah berikan kepada mereka pada rujuk dalam kitab Lataiful Akhbar. Lembut-lembutnya cerita. Kita tidak menceritakan tugas yang Allah berikan kepada iblis. Lenyap, hilang begitu saja, hilang sehingga dikutuk, dilaknat oleh Allah, tiada lagi untuk bangkit bangun mendekati Allah selama-lamanya. Itu keburukan hasad dengki. Sebab itu Nabi kata, ya'kulul hasanat karena ta'kulul narul haqq, menghancurkan, memakan, melenyapkan kebaikan yang ada, seperti mana api memakan, melenyapkan rumah kayu dan tembok. Dan jika sekiranya orang itu tidak berhajat untuk menghilangkan nikmat-nikmat yang ada pada saudara Muslim, yang diberi nikmat tidak anugerah, baik kedudukan, harta benda ataupun apa-apa sahaja nikmatan yang diberikan oleh Allah, tak hendak untuk menghilangkan, melenyapkan, hanya nak aku nak sama dia. Itu namanya riba. Jadi pengertian hadis riwayat Bukhari, riwayat Muslim, riwayat Ibnu Abu Dawud, Ibnu Majah, la hasada illa bisnaini, tiada hasad kecuali dua perkara. Ya, maknanya la riba illa bisnaini,
tidak dikaitkan dengan hasad dengki yang membenarkan. Dan sebagian ulama kata ada hasad dengki baik, ada hasad dengki, ada hasad baik, ada hasad tak baik. Di dalam dua tiada hasad kecuali dengan dua perkara, tiada ghibah kecuali dengan dua perkara, yaitu dalam teks ijazah tak ditulis, tidak tulis sendiri. Cuma dalam hadis nanti siapa yang boleh hasud padanya, boleh ghibah padanya, yaitu rajulun atauallahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Itu seorang lelaki yang dianugerahkan harta benda oleh Allah SWT, kemudian digunakannya harta benda ini kepada benda-benda yang menderidai oleh Allah SWT. Di jalan Allah, di jihad Allah, membantu digunakan dengan perkara-perkara yang manfaat. Itu boleh kita riba, boleh kita hasad. Hasad maknanya bukan nak menghilangkan nikmat yang ada padanya, kita nak berbuat demikian, bersungguh macam mana aku boleh dapat, boleh ada padanya. Itu riwayat Bukhari dan Muslim. Kemudian yang kedua, rajulun atauallahu al-hikmata fa huwa yuqra biha wa yu'allimuha. Dan seorang lelaki yang berilmu, beri hikmah, beri kepandaian, kehebatan oleh Allah, dan dilakukannya, diamalkannya ilmu itu, dan diberikannya, diajarkannya kepada orang lain. Itu kita boleh hasad. Hasad di sini bermakna ghibah, bukan untuk merusak, bukan untuk nak menjatuhkan mereka, memfitnah mereka, tetapi nak mohon kepada Allah, ya Allah, aku nak juga seperti mereka. Itu benda-benda yang dikenalkan. Itu nama ghibah. Itu dalam ada dua hadis, ada banyak riwayat ini. Itu hadis Bukhari, Muslim, Ibnu Majah dan juga dari sahabat Ibnu Mas'ud. Kalau riwayat Bukhari sendiri tidak bersama dengan Muslim, juga Ibnu Tirmidzi, Ibnu Majah, yang sumbernya dari Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Tadi pada Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Ini hadis daripada Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, yang bermaksud la hasada illa fisnain ini, ay rajulun atauallahu al-Qur'an bahwa yaqumu bi al-lail wa ana an-nahar fasami'ahu jaran lahu faqala ya laitani utita mithla ma utiya fulan fa'alimtu mithla ma ya'malu. Itu pertama. Hadis riwayat Bukhari, dan yang tadi Bukhari dan Muslim, Bukhari dengan Muslim dengan Ibnu Majah, jika perawi sumbernya daripada Ibnu Mas'ud, yang ini Bukhari, Tirmidzi atau Muslim, dan juga Ibnu Majah sumbernya daripada Ibnu Umar. Yaitu siapa dia? Orang yang boleh kita hasad padanya. Hasad bukan untuk menghilangkan nikmat ada pada orang itu, tetapi nak seperti orang itu. Siapa dia? Yaitu seseorang lelaki yang diberi faham, dianugerahkan Al-Quran oleh Allah, pandai baca Al-Quran, dibuatkannya bacaan di rumahnya, didengar oleh jiran-jirannya, kemudian mengeluh, ya Allah, aku nak juga seperti mereka, ya Allah, seperti dia, ya Allah, ajarkan aku, berilah aku seperti dia, ya Allah. Bukan membenci. Yang mula tadi membenci, ini bukan membenci, ini adalah suka hendak seperti dia. Itu disebut ghibah. Tapi ayatnya menggunakan hasad juga. Jalan hidup. Dan kita ketika pernah ada kolesterol dan amal jahat, ada baik juga. Kita perlukan perempuan boleh usah hasad dengan orang alim. Mana hasad? Bukan hasad. Seperti hasad yang dilarang. Bila dengar di jalan-jalan baca Quran, dalam hati, ya laitani utitu misla ma utiya fulan, ya Allah, kenapa aku tak diberi, ya Allah, seperti kau beri pada bulan dan bulan, ya Allah, aku nak beramal, ya Allah. Itu bagi orang yang seperti kalau kita ada Al-Quran, jom kita, Masya Allah, hidup berkah dengan Al-Quran.
dan perempuan. Ada hikmah Al-Quran itu. Kalau kita seorang yang mengamalkan Al-Quran, walaupun hanya baca Al-Quran, kalau orang itu meninggal, bila orang itu meninggal dunia, bila lelaki Al-Quran menjelma seperti remaja yang handsome, bila wanita seperti anak darul yang cantik. Kemudian duduk sebelah jenazah, menemani Al-Quran berbentuk berubah seperti ini, menemani, dimandikan ikut, dikabarkan ikut duduk bersama, diangkat ke dibawa ke yang di kubur ikut, masukkan ke liang lahat ikut bersama. Bila mungkin kita datang untuk menyuap, bukan nanti minta supaya tepi, kerana mayat akan disiasat, akan disoal jawab. Menjawab dalam kamakir, aku tak akan berganjat bersama dengan sahabat aku ini selagi kamu berdua tidak berlaku adil, tidak lemah lembut dengannya. Masya Allah. Dikalikan fi umurina. Jadi Al-Quran teman dalam kubur kita, teman di akhirat kita, menemani kita bangkit pada kubur, menemani kita diiring kepada mahsyar, menemani kita berada di pada mahsyar, menemani kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jom kita hidup dengan Al-Quran. Kerana Al-Quran adalah panduan kita. Jom kita yang orang lancar, orang pandai, jom belajar Al-Quran. Mesti ada belajar Al-Quran supaya kita tidak sia-sia hidup kita menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala. Ya, seorang lelaki. Yang kedua dia kata, wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yuhdithu fil khalqi fa qala rajulun ya laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu mithla ma ya'malu. Ada orang yang berharta, orang yang kaya, digunakannya dunia untuk kebaikan. Apa-apa kebaikan, sumbangkannya, disedekahkannya, dibuat kebaikan-kebaikan. Orang nampak, orang lihat, ya laitani uti, ya Allah, dia kata, berilah aku seperti dia dah, sayang ya Allah dia, aku nak beramal juga ya Allah, dan berilah aku mampu berlakukan seperti yang itu namanya sebuah perintah. Ini hasil yang digunakan. Itu maksud hadis dalam ke 219 tadi, la hasada illa fisnain. Tiada hasad kecuali kepada dua perkara. Ya, perlu kita jaga sebab kita hati-hati kalau dengan orang-orang ahli Quran, hati-hati dengan orang ahli ilmu, dan ahli Quran, ahli ilmu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itu dalam hadis yang lain, iqra lisanaka an hamlatil Quran wa tullabil ilm wa la tumazzik nas bilisanika wa tumazzik al-kilab an-nar. Putuskan, menutup lidahmu, jangan sekali-kali mengata-kata kepada orang-orang ahli Quran, orang ahli ilmu, para ahli ulama, penuntut ilmu. Nanti dia khawatirkan dikoyak-koyak lisannya oleh anjing-anjing daripada api neraka. Semoga kita bila akhlak yang mulia oleh Allah SWT, menghormat kepada Al-Quran, mengagungkan Al-Quran, menghormat kepada orang-orang yang alim dan orang-orang yang ahli Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Sekiranya bagi saudara anda yang muslim itu kebaikan pada nikmat yang dimilikinya, maka anda menghendaki menghilangkan nikmat itu daripadanya, maka dinamakan
dinamakan ghirah. Sebab sekiranya tiada bagi saudara anda yang muslim itu kebaikan pada nikmat yang dimilikinya, maka anda menghendakinya menghilangkan nikmat itu daripadanya, maka yang demikian itu dinamakan ghirah. Ghirah itu cemburu. Ada cemburu baik, ada cemburu ya. Pernah kata an-nas ghir wa ana aghiru. Manusia mesti mempunyai sifat cemburu. Aku adalah orang yang paling cemburu. Cemburu yang digunakan seperti kita. Kita sekarang di mana dalam masjid, kita kena cemburu kepada anak cucu kita. Di mana cucu kita? Di luar, di jalan, shopping dan lain. Kita cemburu. Kita kena perhatikan. Jangan kita sendiri kepada Allah, kemudian keluarga kita hadir. Kita senantiasa cemburu yang dibilangkan warna aghiru. Kita berhati-hati, pemimpin, pengurusi kena cemburu dengan ahli jabatan kuasanya. Maksudnya berhati-hati, pantau, lihat dalam melaksanakan tugas-tugasnya. Cemburu yang dibenarkan. Pencemburu ini berpunca daripada apa? Berpunca daripada uzon, daripada prasangka. Prasangka kita kena senantiasa mempunyai prasangka yang baik. Tetapi jangan baik terus kita kena ada kecemburuan di situ. Takut ada tidak amanah dalam melaksanakan tugas-tugas. Takut tidak amanah dalam anak kita melaksanakan tanggung jawab yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Zon itu adalah hal yang baik, tapi kebanyakan zon itu adalah tidak baik. Seperti mana Allah sebutkan dalam surah Al-Hujurat. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-12, Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ism wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi fakarihtumu wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Dalam surah Al-Hujurat ayat 12. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, ijtanibu, berhati-hati, bermakna berhati-hati daripada memperbanyakkan prasangka. Kerana kebanyakan sangkaan itu adalah dosa, akibat yang tidak dosa. Oleh sebab itu bila banyak sangka, namanya husnuzon, ada suhuzon, ada husnuzon. Kerana baik sangka itu benda yang dituntut. Amalan yang paling baik, paling bernilai, yang mendapat keridhaan Allah SWT, baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah SWT. Bila kita banyak bersangka, nanti akan timbul yang dimaksud la yaghtab ba'dukum ba'da, akan saling memfitnah, saling ghibah, menghibah, akhirnya pula perpecahan, pergaduhan, pertengkaran, akhirnya esok seperti orang yang makan daging saudaranya yang mentah. Jadi di situ ada tiga, ada hasad, ada ghibah, dan juga ada ghirah. Tidak beri penjelasan tadi. Baik. Adapun lawan hasad, macam mana nak atasi hasad tadi? Jangan Allah gunakan qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Perintah. Macam mana nak selamatkan diri kita? Adapun lawan hasad ialah nasihat. Maksud nasihat itu adalah al-ikhlas wa tasfiyah fil aqal. Maksud nasihat, ad-dinun nasihat, agama nasihat kan. Maksud nasihat diri kita itu al-ikhlas wa tasfiyah. Itu ikhlas segala amal kebaikan kita, menerima segala anugerah pada Allah, dan membersihkan diri kita daripada sifat-sifat makhluk
Mas Muhammad tadi, itu sebuah nasihat yang dapat mengatasi hasad dengki yang ada pada diri seseorang. Yaitu anda menghendaki kekalian iman. Apa yang bersoal ikhlas bertafsir, kita menghendaki bila dapat orang-orang nikmat anugerah pada Allah, baik itu rezeki, bakat, kedudukan dan lain sebagainya, kita ikut senang, ikut berbahagia, kita beradakannya, kita sentuhkan hati kita, dekatkan kepada Allah. Aku juga rendah ya Allah. Ini yang betul. Ini yang disebut ridha. Maka jika dikatakan bagaimana kami mengetahui bahawa pada nikmat-nikmat itu ada kebaikan, dan kita nak baik orang ada kedudukan, kita hasad dengan nak jatuh, nak turunkan orang itu. Kita nak tahu kalau kita naik ada kebaikan tak? Macam mana kita nak tahu? Kita tak sadar ada manfaat kita. Ya, ada manfaat kita mungkin menguntungkan. Bila dia ada manfaat akan merugikan kita dan orang-orang yang lain. Maka ketahuilah bahawasanya kita kadang-kadang mempunyai sangkaan yang kuat. Bab ini kita husnul zon ini adalah ada dalam bahagian taufik lain di bab tasawuf. Dalam bab ini maka ketahuilah bahawasanya kita kadang-kadang mempunyai sangkaan yang kuat. Zon sangkaan yang kuat terhadap kebaikan-kebaikan atau kerusakan-kerusakan itu. Maka sangkaan yang kuat daripada kita itu dianggap sebagai mengetahui dalam tajuk ini. Yang salah satu kadang kita bila belajar tauhid, walaupun ayat sama kita bahas secara tauhid, tak boleh campur. Bila kita bahas tasawuf, ayat sama kita bincangkan tentang cara imam tasawuf. Bila kita bahas fiqh, dan yang sama kita larikan kepada hukum fiqh. Sebab ini zon yang kuat, prasangka yang kuat dianggap sebagai mengetahui dalam tajuk perbincangan. Tapi kita ada prasangka, ada khatir. Apa khatir dalam tasawuf? Dalam hati kita ada lintasan-lintasannya yang beberapa bulan depan yang kita membicarakan tentang lintasan dalam hati. Siapa yang menggerakkan hati kita? Ini adalah ketika itu membicarakan tentang baru 4 perkara yang dapat merusak segala manusia dan dunia, apalagi makhluk, syaitan dan nafsunya. Dalam hati manusia ada lintasan-lintasan. Siapa yang menggerakkan? Maka digerakkan oleh 34 penjuru. Ar-Rabbaniyah langsung pada Allah Subhanahu wa taala. Dari malaikat mulhim, ilham langsung digerakkan, langsung ilham pada Allah. Ada ilham yang melalui malaikat. Memang malaikat sudah ada dalam diri kita. Ini adalah hadis Nabi, idza wulida ibnu Adam faradallahu al-malaikata wa qarana asy-syaitanu syaitan. Apabila anak Adam lahir ke bumi, Allah sertakan malaikat, Allah letakkan dalam hati anak Adamnya berlari. Syaitan laknatullah alaih masukkan juga iblis, syaitan dalam hati anak Adam yang baru dilahirkan. Sudah ada 2. Malaikat disebut mulhim, menerima ilham pada Allah. Kadang-kadang Allah walaupun idza arada syai'an yaqul lahu fayakun. Allah ada petugas-petugas. Seperti mana kita bersalawat kepada Rasulullah SAW. Salawat amalan yang sangat baik, yang tak dapat dirusak dengan penyakit sifat-sifat yang Salawat Allah memutuskan malaikat berada di belakang Rasul SAW yang boleh mendengar semua salawat umat Islam seluruh dunia yang sampaikan kepada Nabi. Boleh tak? Kehendak Allah. Tak ada boleh tak boleh.
Kemudian ada salawat kita yang melalui malaikat. Malaikat sampaikan kepada Rasulullah. Ada salawat yang Rasulullah langsung dengar salawat kita. Contoh paling mudah, kita solat, kita tahiyat akhir. Pada akhir salawat adalah rukun. Mulianya salawat, besarnya pahala salawat, sehingga salawat menjadi syarat daripada salat, rukun daripada salat. Ketika kita baca at-tahiyat, assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Selepas tahiyat, tahiyat hanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu tahiyat. Boleh? Salam lain dan termasuk rukun yang lain. Rukun solat, duduk dalam tahiyat akhir, baik tahiyat akhir rukun, duduknya dalam rukun tak boleh duduk berjangkung, kena duduk ikhlas bergerak. Jadi kalau orang solat duduk berjangkung, pada solat jadi itu rukun. Kemudian salawat rukun. Bila salawat rukun, kita kena fokus dalam salawat kita kepada Rasulullah. Bila sebut assalamualaikum, sebelum salawat, sebelum dalam tahiyat. Dalam tahiyat, assalam at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ketika kita assalamualaikum, salam sejahtera untuk engkau wahai Nabi. Jadi dalam khitab bahasa Arab disebut kamu itu adalah depan kita. Ketika mana? Ketika itu kedudukan kita di mana? Kita duduk di mana? Duduk berdekatan dengan Nabi, kita jauh dengan Nabi. Jom kita lihat. Kalau kita tak ingat benda, tidak merasa benda, berarti kita jauh. Salam kita akan disampaikan oleh malaikat. Tapi kalau kita seolah-olah kita berdepan, duduk bersama dengan Rasulullah, seolah-olah kita duduk di Raudhah, duduk di Masjid Nabawi, katakan Rasulullah dengan langsung salawat kita, dan kita merasa nyaman. Tak percaya cukup, apa cukup? Nyaman, seolah-olah merasa jawab Rasulullah, assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasa nyaman, seolah-olah kita bercakap dengan Rasulullah. Selepas itu, bila tengah-tengah kita khusyuk dengan Allah, kita khusyuk dengan Rasulullah, kemudian minta untuk kita assalamualaikum. InsyaAllah cantik salat. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Juga kepada kami ya Allah, juga kepada kami ya Allah, aku wa ala ibadillahi sholihin, dan hamba-Mu yang soleh. Ingat ayah kita, ingat tok nenek moyang kita, ingat guru-guru kita, ingat para ulama kita, bawa sekali. Itu wa ala ibadillahi sholihin. Jika ayah tok nenek kita, guru kita, para orang yang soleh, itu betul yang nama betul salawat boleh dijawab langsung apa nama oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam diri manusia, hati membicarakan lintasan. Di dalam hati manusia sudah ada pendakwa, ada malaikat, dan juga ada syaitan. Malaikat adalah mulhid, orang yang menyampaikan ilham dari Allah sampai pada kita, yang baik. Kemudian ada juga orang-orang yang langsung pada Allah, sebab Allah tidak melalui malaikat. Ada juga yang daripada langsung. Macam mana nak tahu? Macam mana nak kenal dari Allah? Ke dari malaikat, ke daripada syaitan, ke daripada langsung? Pengajian dulu sudah dibicarakan. Bila kuat, idea cantik yang baik kuat, tak anti kuat, berarti daripada Allah. Cepat kita laksanakan. Allah suruh akan langsung. Apabila kita bangun kuat, lembayan
buat balik teman, ikuti pada malaikat. Karena malaikat hanya sebagai mulhi, bukan pemerintah. Dibaik, oh baik. Ada musuhnya, boleh dipanggil was-was. Syaitan was-was tak baik. Malaikat tak baik. Was-syaitan menarik. Malaikat hanya memberi nasihat. Lemah, bantu buat ide cantik, rancangan cantik. Lemah balik itu daripada malaikat. Syaitan adalah was-waskan, senantiasa meragukan kita. Bedanya antara syaitan dan pada badannya, beza dia antara bawah malaikat Allah langsung kuat. Itu langsung. Kalau buat lemah daripada malaikat. Beza dia antara iblis dan juga nafsu. Kalau nafsu kuat, naik pun mesti dapat. Orang wanita lah nak baju mesti abang dia pasti. Itu adalah daripada nafsu. Kalau buat dia tak ambil daripada iblis. Lintasan seperti itu berpunca daripada zon, prasangka kita dalam pemilih, prasangka kita kuat, kita tahu ada kebaikan daripada orang. jemaah yang dikasih sekalian, untuk menyelamat, untuk selamat dan benteng pertahanan nasihat yang menghalangkan daripada hasad dengki ialah mengingati apa yang dikritik
diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala at-ta'awun. Tolong menolong. At-ta'awun ta'awun 'alal birri wat taqwa wa la ta'awun 'alal ismi wal 'udwan. Tolong menolong untuk melakukan kebaikan. Anda yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan tolong menolong budaya berbentuk berbentuk maksiat. Itu benteng keselamatan pendidik pelindung supaya kita dapat selamat daripada segala hasad yang tidak dibenarkan, hasad yang merusak segala amal kebaikan, hasad yang diperintahkan oleh Allah untuk dijauhi. Kemudian supaya kita mendapat kebaikan di antara muslim-muslimat dengan tolong menolong, kerjasama dan juga bekerjasama. Kalau hanya kerjasama akan menunjukkan dari sisi bahasa ini. Kita kena kerjasama dan bekerjasama. Kerjasama dan bekerjasama, turun pada sama-sama, maka selamatlah kita daripada sifat menasib bahasa ini. Seterusnya kita berikan baik. Tolong menolong sesama muslim dan benteng kepada benteng ini pula, pertahanan kepada pertahanan, pelindung kepada pelindung pula, ialah mengingati kemuliaan hak orang yang beriman. Seperti tadi, hak orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala telah mengagungkannya dan telah mengangkatnya derajatnya. Derajat orang-orang yang beriman, sehingga diangkat pada yang beriman dan orang yang ada ilmu setinggi-tinggi derajat, serta menghilangkan kemuliaan sisi Allah Subhanahu wa taala yang akan memuliakan kemuliaan yang besar di akhirat nanti bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya mengingati lagi kepada faedah yang besar dunia untuk anda daripada hubungan mesra sesama mukmin yang akan melahirkan tolong menolong. Sifat tolong menolong adalah ta'awun, sifat yang dituntut oleh agama kita. Kerjasama dan juga bekerjasama, bahannya kerjasama dan juga kena bekerjasama, saling bantu membantu, bukan hanya bekerjasama, dan akan menegakkan syiar salat berjemaah dan salat Jumat. Itu yang ditujukan supaya kita mensyiarkan dalam menolong kita, dalam bersamaan dalam menegakkan kebenaran, dan kita menyiarkan supaya dapat bersama-sama mensyiarkan salat berjemaah dan salat Jumat. Tanda-tanda orang yang mukmin adalah menjaga salat 5 waktu dan menjaga salat berjemaah. Tanda-tanda orang mukmin alam dan mukminin ayyafa. Tanda-tanda orang yang mukmin haqq yaitu menjaga salat berjamaah 5 waktu secara berjamaah. Kemudian anda ingat lagi tentang apa yang anda harapkan mendapat syafaat kepada orang-orang mukmin kepada anda di akhirat. Orang yang beriman mendapat syafaat kepada orang yang seperti yang diceritakan tentang Al-Quran. Pengajian sebelum Al-Quran boleh diperintahkan oleh Allah untuk beri syafaat, membantu kepada orang-orang yang dikenali, yang rapat yang rapat dengannya, untuk membawa masuk ke dalam surga Allah SWT. Kerana orang Islam tiada yang kekal dalam api neraka. Tiada orang Islam Muhammad yang kekal dalam api neraka. Sebenarnya yang ada cuma dibasuh, digoreng sementara. Selagi mati dengan membawa kalimat syahadat, dengan kalimat la ilaha illallah, tiada yang kekal dalam api neraka. Jaminan Rasulullah oleh Allah, jaminan Allah Rasulullah akan dikeluarkan semua yang kita khawatirkan. Walaupun kita orang Islam, kita khawatirkan mati kita bawa iman, yang nanti kita dapat dijamin untuk keselamatan kita dan hidup kita, jaga diri kita dengan pengalaman benteng-benteng untuk menjaga hasad. Karena hasad itu sangat merusak atas segala amal.
hadis yang balik hadis yang saya bacakan tadi, al-hasanu ya'kul hasanan kama ta'kulun nara al-khamara. Asalnya dia adalah membakar, menghilangkan, makan segala kebaikan-kebaikan seperti mana api memakan kayu, memakan dan bakar. Semoga sedikit penjelasan dalam kitab Minhajul Abid ini dalam bahasa ini beri manfaat kepada kita dapat membezakan antara hasad, antara hibah dan antara irah. Hasad yang dilarang dan hasad yang dibenarkan. Qul qawli hadza inna siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma rabbana zidna ilmana. Allahumma rabbana zidna ilmana fi lana fi arzaqina wa barik lana fi ma razaqtana waj'alna ya Allah mahbubina fi qulubi ibadika wa azizina fi ujurihim waj'alna wazina fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin ya kasran nawal ya hasan al-fi'al ya khayran bila zawal ya muqiyam bila lisan falakal hamd wa lakal minna wa lakal syarf wa lakal hal rabbana 'alaika tawakkalna wa laka lanna wa laka masirna sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.